าถามหาลาภ หลวงพ่อรวยปาสาทิโก สวดแล้วค้าขายดี เรียกเงินเรียกทรัพย์ จับอะไรก็ร่ำรวย สวดมนต์พร้อมกัน ตั้งนะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sambuddhā ca saccāni keresappabhuñjitā sabbaso guṇavibhāsampatto narottamo mahālābhaṃ sabbasiddhi bhavantu me. Sambuddhā ca saccāni keresappabhuñjitā sabbaso guṇavibhāsampatto narottamo mahālābhaṃ sabbasiddhi bhavantu me. Sambuddhā ca saccāni keresappabhuñjitā sabbaso guṇavibhāsampatto narottamo mahālābhaṃ sabbasiddhi bhavantu me. Sambuddhā ca saccāni keresappabhuñjitā sabbaso guṇavibhāsampatto narottamo mahālābhaṃ sabbasiddhi bhavantu me. Sambuddhā ca saccāni keresappabhuñjitā sabbaso guṇavibhāsampatto narottamo mahālābhaṃ sabbasiddhi bhavantu me. Sambuddhā ca saccāni keresappabhuñjitā sabbaso guṇavibhāsampatto narottamo mahālābhaṃ sabbasiddhi bhavantu me. Sambuddhā ca saccāni keresappabhuñjitā sabbaso guṇavibhāsampatto narottamo mahālābhaṃ sabbasiddhi bhavantu me. Sambuddhā ca saccāni keresappabhuñjitā sabbaso guṇavibhāsampatto narottamo mahālābhaṃ sabbasiddhi bhavantu me. Sambuddhā ca saccāni keresappabhuñjitā sabbaso guṇavibhāsampatto narottamo mahālābhaṃ sabbasiddhi bhavantu me.